Enfin, agèt quand mèmes una amiga. Agèt quand mèmes una amiga e sos copins i diguèron: per i agradar, te cal i escriure de poèmes. Alòrs se metèt a i escriure de poèmes. N'escriguèt un de polit que s'apelava Per tu, per tu. Vos lo vau dire. Per tu, m'amiga, montariá juscas al cièl per i descrochar la luna. Per tu, travessariá a la nada la mar granda per venir a costat de tu. Per tu, marchariá descauç sus un lèit de brasa. Per tu, rampariá dins los bartasses, m'agoludariá tot nud dins la nèu, de talament que t'aimi, m'amiga. Signèt e ajustèt: post-scriptum, te vendrai veire dimenge se plòu pas.